Le rêve de ma vie, c'est l'amour, chante Cendrillon, en se réveillant avec ses amis les animaux. Cendrillon est de noble sang, mais elle est traitée comme une servante par sa méchante belle-mère. Aujourd'hui, son rêve va peut-être se réaliser, car un grand bal est organisé par le roi. Toutes les jeunes filles à marier sont invitées à rencontrer le prince. Mais avant de penser au bal, Cendrillon doit faire le ménage. Cendrillon n'a pas terminé son travail pour ses demi-sœurs. Ses amis les animaux décident de lui faire une tenue pour le bal. Ce soir, Cendrillon sera la plus jolie. Comme Cendrillon est heureuse de voir cette belle robe. Mais les demi-sœurs de Cendrillon, Javotte et Anastasie, sont jalouses de sa belle robe et la déchirent. Quelle catastrophe! Soudain, sa marraine la fée apparaît à Cendrillon qui pleure dans le jardin. D'un coup de baguette magique, elle transforme une citrouille en carrosse. C'est la Gadou, la Minchikabou, la Bidi, Bodi Bidi Bou. C'est de la magie! La tenue déchirée de Cendrillon devient une magnifique robe en organdi bleu. Mais attention, prévient la bonne fée. Au 12e coup de minuit, le charme sera rompu et tout redeviendra comme avant. Au palais, le prince reçoit toutes les jeunes filles avec indifférence, jusqu'à ce que Cendrillon arrive. Le prince tombe tout de suite sous son charme. C'est ça l'amour, le grand amour, soupire Cendrillon en valsant dans les bras de son prince. Dès que sonne le premier coup de minuit, Cendrillon s'enfuit. Le prince essaie de la retenir, mais elle quitte le palais à toute allure. Elle perd une de ses pantoufles de verre dans sa précipitation. Au 12e coup de minuit, Cendrillon et les souris retrouvent leur apparence. Mais il reste heureusement à la jeune fille une pantoufle de verre en souvenir de cette magnifique soirée. Le roi est très énervé. Il veut marier son fils, mais le prince refuse. Il n'épousera que la fille à la pantoufle de verre. Le roi ordonne alors au grand-duc de faire essayer cette chaussure à toutes les jeunes filles du royaume. Javotte et Anastasie essaient de rentrer leurs grands pieds dans la pantoufle, mais évidemment, elles n'y arrivent pas. Enfin, Cendrillon peut essayer la pantoufle à son tour. Elle lui va bien sûr parfaitement. Le grand-duc se réjouit. Il a accompli sa mission, il a retrouvé la princesse. Quelle joie! Le mariage est célébré sous une pluie de confettis. Écoute ton rêve et demain le soleil brillera toujours, chante Cendrillon dans les bras de son prince.